Emang enak yang namanya tidur siang ya. Buset. Apa nih? Orang minum. Edan. Mana nih? Kudu kemana nih kita nih? Ya kan? Gue taruh sini dah dulu. Wah, pas banget tuh. Ada tong sampah. Samperin deh kita. Nah, ini tong sampah. Gue samperin lah. Bang, bang. Bang, woi. Bang, no ada sampah no, lihat no. Bang. Eh, ya di molor kali. Eh, bang, dah. Lah. Buset. Zaman karang ya. Tong sampah aja sampai dibikin patung. Gue pikir cuma pitung yang jadi patung. Dah. Aduh, gimana nih? Tong sampah patung, mau ada sampai. Gue nyari apa nih? Wah, kayak tempat sampah tuh. Wah, dibawa aja dah ke sono. Ah, ini orang gimana? Minum agak buang sendiri, udah habis. Mending nyisa, kalau ada sisa kopi kita embat juga, kita endus sedikit. Set. Wah, apaan nih sampah ada 3 biji nih? Apaan di sana? B3 anorganik, organik. Kopi apaan ya? Kira-kira. Ah, pusing. Tapi gue inget engkong gue bilang kalau kopi itu ditanam dulu ya. Waduh, sama gelasnya. Gue taruh sini aja, ah, bodo amat.